Ok, es del día cuando jugué al zoológico este. Hola niños, hoy aprenderemos el sonido de los animales. El pato hace, ¡Cuac! la oveja hace, ¡Me! la cabra hace, ¡Sí! el zorro hace, el pingüino hace, Kawasaki, opciones. oso polar hace, Coca-Cola, espuma. la morsa hace, Opa, soy una forza. reno hace, Hola, soy un reno. el rinoceronte hace, león hace, toro hace, ¡Ayuda, me secuestran! flamingo hace, Ay, soy un flamenco y rosa. el oso hace, Spring Air. Ring. bien niño. Dios mío, ¿la canción menciona a cada animal existente del planeta o qué? What? Ok, tremendo video, simiecito, Clips Streamers, tremendo video. Pero, what? Yo dije, a lo mejor va a poner los tres más divertidos. Puso a todos, la canción dice a todos los animales que hice. Dios mío, no es cierto, faltó el del simio hace el que tiene Abraham. Ese faltó. Pero qué god, Qué bonita canción. Ay, no, me encantó. Qué bonitos videos hacen, tan graciosos, me encantan. Voy a llorar, no. Ya no llores, simio mayor.